Salut, je m'appelle Martin, on est mercredi, je suis à la troisième journée de ma nouvelle vie, de mes nouveaux objectifs de vie du moins. Ce matin, évidemment, j'ai pris ma douche, hygiène corporelle, c'est important. J'ai été aussi faire l'épicerie. C'est probablement un record pour moi cette année du nombre de fois que je suis rentré dans une épicerie. Je le considère comme étant mon hygiène de vie. Donc, assurer d'avoir de la bouffe, c'est peut-être important. Donc, je ferai pas le ménage aujourd'hui, c'est déjà fait vu que j'ai été à l'épicerie. Ensuite, mon eau, je l'ai bu. Mes étirements, c'est fait. La seule chose qui me reste à faire pour aujourd'hui, c'est de me sourire en me regardant pendant 5 minutes. J'ai pensé à le faire directement ici, live. Donc, pour les 5 prochaines minutes, tu vas me regarder me sourire à moi-même dans mon écran. Si tu penses que c'est facile, c'est pas simple. Ne rien dire pendant 5 minutes en souriant, là, c'est quelque chose. Donc, je commence tout de suite. Ça fait 30 secondes. On approche du 2 minutes. Ça fait pas 2 minutes. Now it's 2 minutes. Il en reste 3. J'ai mal aux joues. Pas habitué de sourire pendant 5 minutes. En plus, ça me fait faire de l'exercice. On s'en va sur 4 minutes. Pas encore, mais on y arrive. Même pas. Oui, 4 minutes. Dans quelques secondes. C'est un petit miroir, mon cellulaire, mais c'est un miroir pareil. C'est
J'espère que personne va venir sonner à la porte parce que ça va scraper mon 5 minutes. Et le 5 minutes arrive à sa fin dans quelques secondes. Évidemment, j'ai pas réussi à ne pas parler. On dirait que j'ai quand même encore besoin de parler, mais bon. À force de se pratiquer, on va arriver à le faire sans dire un mot. Donc voilà, mon 5 minutes est fait, c'est officiel. Pour aujourd'hui, mes tâches sont faites pour ma nouvelle vie. Ça prend un petit peu de temps, mais écoute, aujourd'hui, à cause que j'ai été à l'épicerie, ça a pris plus de temps que d'habitude. J'ai aussi été chez le Kiro aujourd'hui. Merci Chantal, honnêtement, ça fait toute la différence. J'ai vécu beaucoup d'émotions dernièrement, donc j'ai le cou et le dos magané. Donc ma Kiro préférée fait la grosse différence. Donc si vous aimez ce genre de contenu, abonnez-vous, donnez-moi un petit like si vous aimez, un petit pouce en l'air. Puis on se dit à demain pour la suite de mes exercices parce que je pense que c'est important de le faire à tous les jours. Bonne fin de journée.